Нилъеда лъай. КигӀан дос хӀалихьалъи гьабунаниги, дов рекӀун вугеб жоялда нилъ рекӀун рукӀунар. Доб борхьил тӀинчӀ кигӀан берцинаб букӀаниги, кигӀан красить гьабунаниги, доб борохь буго доб. Дуца радалги вахъун, цо гьитӀинаб жо гӀелмуялдасан цӀали лъикӀаб бугила дуе 100 ракагӀат баялдаса. 100 ракагӀат. Нилъеца цо хъахӀаб халатги ретӀун, лъун чалмагун, цинги къутӀун гӀансагун, цо хӀузуралда гъоб тӀехь цӀализе нилъ ратани, нилъеца цӀалуларо. Гъоблъиялда нилъеда мусружин бу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ГӀелмуялъул бицун Къуръаналда гӀемераб жо бачӀун буго, хиралъи бицун гӀелмуялъул. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалги руго гӀорхъи гьечӀелгӀан гӀемер гӀелмуялъул бицун. ГӀелмуялъул хиралъиялъе гӀеларищха бокьарав чи, инсан? Нилъедаго хӀалбихье, диналъул вацал. Нужеца бищун гьитӀинаб жоха, мисалалъе, цо стройка гӀанасеб жо дуда лъаларила чиясде абунани, гъосул ццин бахъуна, щай лъангутӀи гӀунтӀизабиялъха. Лъаларила дуда, цинги дуда бичӀчӀунарила абураб жо цӀакъ захӀмалъула инсанасде гъоб. Щай? Гъоб гӀелмуялъул хиралъи буго гъоб. Лъалевлъун вукӀин. Къуръаналда буго аят, بسم الله الرحمن الرحيم, нилъеца гӀемер гьарулеб дугӀа гӀадинги хӀалтӀизабула: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Гьаб жоха, وقنا عذاب النار. Гьанчи доб магӀна абун буго гӀалимзабаца гьаб аяталъул, доб дуниялалъул рокъоб. إن الحسنة في الدنيا, дуниялалъул рокъоб бугеб лъикӀлъи, هي العلم, гьеб гӀелму бугил. Лъай. والعبادة, гӀибадатгиха. ГӀелму жибго гӀоларо, диналъул вацал. ГӀибадатги букӀине ккола. وفي الآخرة, ахираталда щиб, هي الجنة, гьеб алжан бугила. Хал гьабе, диналъул вацал, доб гӀелму, гӀибадат, цинги алжан. Доб буго гӀелму букӀиналъ инсанасе щолеб жо буго доб алжан. Аятазулги хӀадисазулги гӀорхъи гьечӀо нилъеца цо дагьал жал рицина. ХӀатта доб гӀалимчиясдаги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: بين العالم والعابد 100 درجة илан. ГӀалимчиясдаги, цинги гӀибадат гьабулев чиясдаги гьоркьоб бугила 100 даража. بين كل درجتين, щияб даражаялда гьоркьобги бугила чу тӀамулеб. 100 соналъ чу тӀамулеб манзил. ГьедигӀанасеб батӀалъи букӀуна, диналъул вацал, лъан цо жо гьабиги, лъачӀогун цо жо гьабиги. Гьелъ нилъеда гӀелму лъазе гьабизе ккола, гӀелму цӀализе ккола. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис гьечӀи: طلب العلم, гӀелму тӀалаб гьаби, فريضة, фаризаяб бугила, على كل مسلم ومسلمة. Кинавниги бусурманав чиясдаги, бусурманай чӀужугӀаданалдаги. Нилъеда ракӀалде ккезе бегьуларо, диналъул вацал, гӀелмудал бицунеб мехалъ цохӀо направление гъо, цо направление. Киналго направлениеда хӀалтӀизе ккола нилъер. Мисалалъе, цо чи вуго, гӀумруялъуго цӀалдела, гӀумруялъуго цӀалдела. Гьаб цӀалул пайда щиб гьасие, результат баккичӀон. Результатги букӀине ккола. Гьаб сагӀаталда машгидалда жанисан гӀелму цӀализе кколила, нилъеца, мисалалъе, хӀадисалдалъун гъо бицараб мехалъ, кинавго чиясул понятие рачӀуна, гьебилаха цохӀо как лъазабиялъул букӀунилеб? Гуро, диналъул вацал. Гьебги ккеларищха гьелъул гуро, гьеб тӀоцебе гьабизе кколеб жо буго. Цойги направлениялги лъазе ккола. Физика лъазе ккола, химия лъазе ккола, математика лъазе ккола, астрономия лъазе ккола. Русский языкги лъазе ккола, щай нилъ гъоб хӀалтӀизабулебгилъун нилъецо. Мисалалъе, гьанив вугев чиясе Африкалда бицунеб мацӀ щибизеха къварагӀараб? Лъазе гьарулел, хӀалтӀизарулел жал чиясда лъазе ккола. Гъоб лъангутӀи, диналъул вацал, гъосул гӀодовегӀанлъийила абиларо, гъосул камиллъи гьечӀолъи буго. Амма, диналъул вацал, гьаб цо рахъалъеги гьетӀун, как базецин лъачӀогун доре гьетӀиги кутакаб гъалатӀ буго. Кутакаб гъалатӀ. Как базе лъазе ккола. Нилъер гӀемер, нилъер букӀунеб жо буго, нилъеца лъимер толкать гьабула жо щолеб бакӀалде. Нилъгоги стремиться гьарула жо щолеб бакӀалде. Цинги нилъее батулеб бакӀилан абула нилъеца, кидаго гъодин хӀалтӀизабула нилъецаго. Нилъер гъоб хӀакъикъаталда цо жоялда нилъеца гьадин цо бичӀчӀунеани нилъеда, нилъеда жо щвей кисан бугеб лъазеха. Нилъеда лъалагури доб лъимаца гьабураб жоялъулги кири эбел-инсуе бачӀуна, лъималаца кьуниги кьечӀониги. Гъоб эбел-инсул гъоба хъвала букӀуна, гьас абунила, гьадинаб лъикӀлъийилан абун. Ищун, мисалалъе, лъикӀаб гӀелму щиб, ищун лъикӀаб гӀелму аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам цӀехараб мехалъ, «Я Расулаллагь», – илан буго, «أي الأعمال أفضل؟» Ищун лъикӀаб гӀамал щиб? Аварагас абуна: «العلم بالله عز وجل», Аллагь лъаялъул гӀилму бугила. Аллагь лъаялъул гӀилму. Аллагь лъазе ккола, субхӀанагьу ва тагӀала, нилъеда. Щай лъие лагълъи гьабула бугеб лъазе ккола нилъеда. Хадуб цӀехана, цӀидахъан аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أي علم تريد؟» Дуе щиб гӀилмуйила бокьун бугеб? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «العلم بالله سبحانه», Аллагьасул гӀилму бокьун бугила жинда, Аллагь лъаялъул гӀилму. Аварагасе нахъеги цӀехана: «نسأل عن عمل وتجيب عن علم», жидеца дуде гӀамал цӀехола бугила, дуца гӀилмуялдасан бугила жаваб кьола. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن قليل العمل ينفع مع العلم بالله، وإن كثير العمل لا ينفع مع الجهل بالله». МагӀна щиб? Дагьаб гӀамалалъила гьелъ пайда цӀикӀкӀун кьолила, Аллагь цӀикӀкӀун асда лъалев вугони, Аллагь лъалев чиясул. Гьелъин доб гӀемер баянчӀин нилъее, дол асхӀабзабаца, разияллагьу гӀангьу, кьураб чамасдакалъул, доз кьураб чамасдакги нилъеца тоннаби кьуниги, долде доб бахунарила. Щай доб, диналъул вацал, дозда Аллагь цӀикӀкӀун лъалев вукӀун. Гъоб Аллагь лъай гъодинаб жо буго, диналъул вацал. Гьединго дагьаб гӀамал, кигӀан гӀемер гӀамал гьабунаниги, Аллагь лъачӀогун кьунани долъ пайда дагь гьабула. Щай гъоб, гьанчи гьадинаб жо кин бичӀчӀинеб нилъеда? Аллагь лъаялдалъун дос цо чамасдак кьола, диналъул вацал. Аллагьасе гӀололъун, гъоб Аллагьасе гӀололъунила абураб жоялда гъорлъ гъозу букӀунаро кинаб бугонаниги батӀаяб ният. Мисалалъе, нилъеца гӀемераб садакъа кьола цо-цо чиясха. Гьасул цо кинаб бугониги ният гъоба гьоркьоб бугонани, гьасие букӀина гьалдалъун цо авторитет борхизе, цо щиб-щибха, гъосул ниятада рекъон добаса къунцӀула досу доб, досу кири дагьлъула цинги. Гьелъ расги жо тӀалаб гьабичӀогон кьезе лъай доб буго Аллагь лъаялдалъун кьей. Доб буго гӀелмуялъул пайда, диналъул вацал. Цойги аятада буго хъван, гьабги гӀелари гӀелмуялъул хиралъиялъе: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Агьлу зикруялде цӀехейила, диналъул вацал, «إن كنتم لا تعلمون», нужеда лъалареб бугонани. Гьаб агьлу зикрулъун нилъеда кӀола бугогури, диналъул вацал. Нилъерго лъималги, къварагӀани нилъгоги, бокьарав чи хӀадур гьавизе, вахъинавизе, ругьун гьавизе. Хотя бы доб агьлу зикру бокьизегӀаги ккола, диналъул вацал. Доздасан лъикӀаб хӀал бахичӀого мукӀунаро. Дозие рекъегӀаги гьабун бажаризе ккола. Цо машгьураб къиса буго, диналъул вацал, доб ЖамигӀул Асар бугила ккола мадраса, дова жанив вукӀарав уборщик гьечӀеб доб бакӀ бацӀцӀунев чи. Гьадав чи, диналъул вацал, 40 сон, 40 сон гӀун буго досу доба жаниб. 40 сон гӀураб мехалъ, башлагьун буго дос гӀелму цӀализе доба. 20 соналъ цӀалун буго гӀелму. 100 сон гӀун буго. Цоги 20 соналъ дарсги кьун буго дос доба хадуб жаниб. Доб, диналъул вацал, досие кисан щвараб доб? Доб буго доб агьлуялда аскӀов вукӀун, агьлу бокьун, агьлуялъе хъулухъ гьабун. Гьединаб ккола, диналъул вацал, гьабулеб жо букӀине нилъер. Агьлу бокьанани, долъул бутӀа щвечӀого нилъ хутӀуларо. ЛъималалъангӀаги нилъеда гъоб бихьизабичӀогон толаро. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цоги хӀадисал руго, диналъул вацал, щив чи вугонаниги, магӀна абун тела халалъун гурцӀи, гӀелму тӀалаб гьабизе лъугьанани, «سلك الله به طريقا إلى الجنة», Аллагьас гьев чиясе алжаналде нух бачунила, алжаналъубе нух лъолел гьесие. Гьаб гӀелму тӀалаб гьаби, диналъул вацал, гьаб гуро гьадин, кин абилеб, цо щибаб къоялъ тӀадчӀун тӀалаб гьабичӀонаниги, нилъер нух бугелъул, ишун лъикӀаб даража гьечӀеха щибаб къоялъ тӀалаб гьаби. Амма гъодин гьечӀонаниги, нилъер рес бугогури гьаб нух кквезе. Мисалалъе, анкьида жаниб цо дарс босананиги, гьав чи вуго мутагӀил. Гьасул Аллагьас букӀуна алжаналъубе нухлъун, моцӀида жаниб ункъо дарс босаниги, кӀиго анкьида жаниб цо дарс босаниги. Щайин абунани, жакъа, мисалалъе, дарс босула буго гьас. КӀиго анкьида жанив гьав гъоб хадусеб дарс босигӀанги мутагӀиллъун лъидал вукӀунав вугев. Аллагьас гьасие алжаналъубе нухлъун букӀуна. ХӀатта дол шагьидзабийила гьадал чагӀи ахираталда, гьанчи шагьидила абурав чи вуго, диналъул вацал, доб рагъул майданалда хварав чи, дин цӀунун. Гьанчи гьадав чиясул даражаби гӀемер руго, хӀатта рухӀ бахъи доса чувствовать гьабуларила буго, ищун квеш инсанасда унтулеб жого рухӀ бахъи. Гьадал чагӀицин ахираталда дол урхъулила, дол гӀалимзабилъунгӀаги рукӀараанин жал, доб агьлуги бихьун, дозие щолабги жоги бихьун. Гьелъ, диналъул вацал, нилъеда кӀола нилъеего нух лъезе, нилъеда кӀола нилъеего цо битӀараб бакӀ балагьизе, нилъеего удобство гьабизе ахираталда. Нилъеца гьаб дуниялалъул рокъоб гьабураб хӀадурлъиялда рекъараб гуронани, рекъей нилъее ахираталда букӀунаро, диналъул вацал. Цоги буго, диналъул вацал, хӀадис: малаикзабацайила жедер куркьби лъолила гӀилму тӀалаб гьабулев чиясе, дос гьабулеб жоялда разилъун. Малаикзабазул куркьбуда ругел чагӀазул, диналъул вацал, Аллагьас мунагь чуричӀогон толаро дол. ГӀемер чиясул гӀадат букӀуна, диналъул вацал. Дов мутагӀил гӀелму цӀалулев вугев чи цо какула дов, какичӀогон, цинги жо абичӀогон толаро дос дов. Амма, диналъул вацал, гьазда лъай, нилъеда лъай. КигӀан дос хӀалихьалъи гьабунаниги, дов рекӀун вугеб жоялда нилъ рекӀун рукӀунар. Доб нилъеда лъазе ккола. Мисалалъе, доб тӀинчӀ халабе нойца, диналъул вацал. Мисал хав динаб. Доб борхьил тӀинчӀ кигӀан берцинаб букӀаниги, кигӀан красить гьабунаниги, доб борохь буго доб. Амма, диналъул вацал, доб чахъдал доб кьегӀер гьечӀи, доб баккараниги, квеш хьвадаянги, доб кьегӀерги буго доб гьечӀи. Дозул батӀалъи букӀунеб доб, додинаб батӀалъи букӀуна гӀелму цӀалулесулги цӀалуларесулги. Амма доб гӀелму танани, диналъул вацал, гӀелмуялъул адаб танани, доб букӀаралдаса гӀакса гъовги сверулев, гъосдалги лъазе ккола. Гьединго, диналъул вацал, цоги хӀадисалда буго, дуца радалги вахъун, цо гьитӀинаб жо гӀелмуялдасан цӀали лъикӀаб бугила дуе 100 ракагӀат баялдаса. 100 ракагӀат. 100 ракагӀат базе ккани, диналъул вацал, кутакалда захӀматаб жо буго, амма цо 15 минуталъ гьечӀи, цо гьитӀинаб жо цӀаланани, гъолъул пайда цӀикӀкӀун, кириги цӀикӀкӀун бугоха нилъее. Нилъер унти щиб, диналъул вацал, ахирзаманалда? Нилъер унти буго, киналниги херав, гьитӀинав, цинги гӀакълу бугев, гьечӀев, рухӀ бугев чи, гъосул берал хӀалтӀулелдаса, килищги хӀалтӀулелдаса нахъе телефоналда жанив вукӀуна. Гьанчи гъоб жо, диналъул вацал, кутакаб унти буго. Унтун руго доб телефоналъ гӀадамал. ХӀатта хал гьабула, нухасан инаго, цо дагьаб цо машина, цо цебе ккараб, цо лъикӀ ина батичӀони, балагьула цо обгон абун, телефоналъув ватула за рулём. Авариялги гъолъ ккола. Гьанже долдаса кин нилъ отходить гьарилел? Мисалалъе, нилъее ЧӀикӀаса кӀудиясул тӀахьал руго, муфту кӀудиясул тӀахьал руго, духовное управлениялъ одобрить гьарурал гӀемерал тӀахьал руго, диналъул вацал. Росун гъол тӀахьалги лъун, регилелде цеве, диналъул вацал. Нилъер заман бугев чи цониги гьечӀо. Нилъеда ракӀалда ккун батанани, нилъеца цо хъахӀаб халатги ретӀун, лъун чалмагун, цинги къотӀун гӀансагун, цо хӀузуралда гъоб тӀехь цӀализе нилъ ратан, нилъеца цӀалуларо. Гъоблъиялда нилъеда мусружин буго. Амма, диналъул вацал, нилъер рорчӀизе рес бугеб жо буго, тӀехь цӀализе ругьунлъизе, вегулеб бакӀалда аскӀоб лъун те тӀехь. Кье дуего гьечӀелъусанги бахъун 10 минутги, рагье тӀехь, цӀале 10 минуталъ. Макьица хола ватанани, диналъул вацал, цо абзацгӀаги цӀале. Гъодилан дуца гъоб тӀехь цӀаланани, диналъул вацал, гьагъаб жо нилъеда сон ахиралде гӀемераб тӀехь цӀалун батула. ГӀемераб тӀехь цӀалун батула. Гъодилан ругьунлъизе ккола. Лъимал ругеб бакӀалъ доб дида гӀемер рагӀана бицуна, дирго берада бихьичӀо, цо-цо чагӀазул букӀунебгила система, доз цӀалуларел ругонаниги, лъаларел ругониги тӀахьал росулел руго рокъоре. Полкида лъезе, цинги гьаниб столалда лъун толила доз доб, цинги цо вачӀарав чиясда, цо жуго квеш цӀодорав гӀакъилав чийила ккезе гьабулеб ход рагӀуна доб. Гьагъаб ход, диналъул вацал, нужецаго гьабичӀониги, цо лъималада цебегӀаги гъудинаб ход гьабизе ккола, цӀалдечӀониги, цо эбел-эмен цӀалдела ругин, цо жинцаги цо щиб букӀаниги цӀалилила лъимада ракӀалде ккезабизе. Добаса цо басрияб тӀехьги босун, долда тӀад телефонги лъунгӀаги ккола доре раккаризе, диналъул вацал, цӀалдела вугевила ккезе. ЦӀалиялъ гурого, диналъул вацал, чиясул цеветӀей букӀунаро, щайин абунани, гӀалимзабазул рагӀи буго: «فإن أحدا لم يولد عالما وإنما العلم بالتعلم». Цониги чи гӀалимчилъун вижунарила, гӀелму цӀалиялдалъун бугила. ЦӀалиялдалъун бугила. Гьадал киналго цере тӀурал чагӀи, диналъул вацал, дозулъа цогӀаги мав гьечӀо, телефоналъувеги къулун, интернеталда хъвадарунила цеве тӀурав чи гьечӀо дозулъ. Киналго руго цӀалдон, определённый жо къое цӀалун. Долдалъун хӀалтӀула бетӀер. Долдалъун церетӀей букӀуна, долдалъун баракат букӀуна. Гьединго гӀелмуялдалъун нилъеца тӀоцебе лъимер толкать гьабизе кколеб бакӀ буго, диналъул вацал, шаргӀияб гӀелму цӀализе. Хадув гъоб шаргӀияб гӀелму цӀалун хадусалалъ, диналъул вацал, гьал цо наукабадеги гъов нилъеца витӀизе ккола, медициналде витӀизе ккола, цойги, цойги, цойги бакӀалъеха. Гьабги цӀаличӀого нилъеца додо витӀанани, диналъул вацал, гьасда лъай жиндир лъимер гӀадада хваралъ. Щайин абунани, нилъер данный момент кколеб къагӀидалда, Къуръаналда гьечӀей гӀемер кантӀизарулел, хӀадисалда гьечӀей аварагасдасан гӀемер лъесизе гьарулел, эбел-инсул адаб цӀуниялде. ГьабсагӀат эбел-эмен кинаб жинца гьазул хӀукъукъал цӀунизеги кколел лъачӀогон, цо определённый жо, цо наукаби гъол лъимаде щванани, гьасда ккола дол эбел-эмен жиндирго должникалил. Щай гьасда лъала гьечӀелъул дозул адаб цӀунизе. Амма дозул адаб цӀунизе нилъеца доб цо определённый заманалъ мадрасалдаги чӀезе гьавунани, эбел-инсул хӀукъукъалги лъанани, кидананиги, диналъул вацал, эбел-инсул ракӀ холеб жо дос гьабулар. КигӀан досие гӀемер доб гӀелму щвананиги, кигӀан кӀудияв дов профессор вугонаниги, кинав хӀакимчи, начальник дов ватананиги, инсул я эбелалъул бащдаб рагӀи гӀола досие дозда аскӀов эхетизе кканани, дозие къварагӀараб жоялде балагьизе. Гьанчи нужецаго хал гьабе, диналъул вацал, мисалал рачинаро, чан чи гьечӀо нилъер хӀакимчи, эбел унтуйнги мехалъ щвезе вачӀине щоларев. Досие щай щоларев, диналъул вацал? На самом деле, дой эбел щияли досде малъун букӀинчӀого гьитӀинаб къоялъанхъ. Ялъунани эмен щивали малъун букӀинчӀого. Доб буго, диналъул вацал, шаргӀияб гӀелму кьураб лъимер. Доб буго хӀакъикъаталда эбел-инсуда батулеб лъимер. Нилъер щай вукӀине бегьуларев, мисалалъе, начальник милиции гӀелму цӀаларав чи? Нилъер щай вукӀине бегьуларев, профессор, врач щай вукӀине бегьуларев гӀелму цӀаларав чи? Нилъер щай вукӀине бегьуларев цойги-цойги хӀалтӀабада гӀелму цӀаларал гӀадамал? Гьаб гӀелму цӀалиялдалъун дозда лъала буго гуреб инсанасул хӀукъукъал цӀунизе, вачӀарав инсанасул хъулухъ тӀобазе, гӀагарлъи цӀунизе лъала буго досда, эбел-инсул адаб цӀунизе лъала буго досда, питна кколеб жо биччангуртӀизе лъала буго досда. Досухъ букӀуна доб. Гьелъ, диналъул вацал, лъимал долда ругьун гьаризе ккола, додин ругьун гьарунани, нилъеда дол ратула. Цоги, диналъул вацал, цо гьитӀина хӀадис бицун тела. Таб Абу Зардасан бицараб буго: «حضور مجلس العالم», гӀалимчиясул мажлисалде вачӀин, «أفضل», хирияб бугила, «من صلاة 1000 ركعة», 1000 ракагӀат валдаса, «وعيادة 1000 مريض», 1000 чиясде, унтарасде щвезе иналдаса, «وشهود 1000 جنازة», 1000 жаназа букъиялдаса. Гьанчи нилъго ургъе, диналъул вацал, гьаб кири буго цо цӀолдарсиде рачӀани бугеб жо. Нилъеда кӀолари анкьида жаниб цо дарс босе. Нилъеда кӀолари, диналъул вацал, анкьида жаниб, кӀиго анкьида жаниб цо дарс босе. Россиялде ездить гьавула ватила цояв. Гьасда кӀолари моцӀида жаниб цо дарс босе. Нилъеда кӀола гури гъоб. Нилъее тӀотӀода лъун буго, диналъул вацал. Гьаб кинабго жо муфтияталъ лъун буго нилъее гьаниб, нилъеда босе лъалненха. Босе ккола, диналъул вацал. Нилъго хвасараризе ккола, нилъерго ургъел нилъедаго букӀине ккола. Нилъер гьаб заманалда гӀадат кин бугеб, диналъул вацал? Цо чи хола, цо чи хвараб мехалъ, ва, машалла, нормальный чи вукӀанилев, красавчик вукӀанилев гъов. Гьанчи цинги ракӀ бухӀаниги бухӀичӀониги, цо габунирги речӀчӀула, цо гӀагарлъиялда, цо гъоб театр лъуна, цо лъабго-ункъо къоялда жанив. Амма гъов чи, диналъул вацал, хварав чи жиндирго гӀамалалда гъоркь вукӀун. Нилъго представить гьарехо, доб мусруги жемун росун ина. Жинца щибда гьаниб тун бугойила абураб пикру гьабе, диналъул вацал. Жив гӀелму цӀализейищ хьвадарав? Жинца цо определённый маслигӀаталищ гьарурав? Жинца гьав лъида инавге, гьасие доз доба щиб бицанищи? Гьасие, мисалалъе, жив хун хадусалалъ, жив какигӀаги, жив веццигӀаги дова тӀад, гьасие щиб изев? Гьасул гӀамал бугонани лъикӀаб. ГьечӀонани, диналъул вацал, кутакалда захӀматалъуве ккола. Амма, диналъул вацал, нилъедаго бажарула гьечӀо гьадинаб жо абун. Лъималаги кколелъул толкать гьаризе, лъимал ккола гъоре ритӀизе, лъималаца гьабураб жо нилъее бачӀинаб букӀунелъул. Гьелъ кутакалда ургъун, боцун, къотӀун гьабизе кколеб жо буго дуниялалъул рукъ, ахираталда нилъедаго удобный къагӀидалда доб гьобги батизе, доб ахиратги батизе. Гьелъ кӀванагӀан, диналъул вацал, нилъедаго бажаричӀонаниги, лъимал гьалде талкат гьаризе ккола. Лъимал гьалде ритӀизе ккола, лъимал гьалда ругьун гьаризе ккола, доз гьабураб жоги эбел-инсуе бачӀинаб букӀунелъул. Бицине гӀемер жо буго, диналъул вацал, кинабго бицун бажаруларо. Аллагьас нилъ киналго гьарейги доб гӀелмуялъул агьлу бокьулеллъунги, доб ахираталда доб гӀелмуялъул агьлулъун тӀаде рахъунеллъунги, гьединго доб гӀелмуялъул агьлугун Фирдавс алжаналде лъугьунеллъунги гьарейги нилъ киналго.